បងប្អូនទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel សិទ្ធិការនឹងអូស្ទីនថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាម្ដងទៀតក្នុងកម្មវិធីរៀនភាសាអង់គ្លេសដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានរៀនចំនួន2វគ្គរួចមកហើយដែលថ្មីថ្មីកន្លងទៅនេះណាយើងបានរៀនមេរៀនចំនួន2វគ្គទៅហើយនៅក្នុងប្រធានបទអ្វីដែរគឺប្រធានបទធានបទអីបាទ introduction to english បាទ introduction to english ចានៅក្នុង introduction to english ហ្នឹងគឺនៅក្នុងមេរៀនទី1យើងរៀនអំពីអីគេយើងរៀនអំពីអ្វីបាទមេរៀនទី1យើងរៀនពីអីបាទមេរៀនទី1យើងរៀនពីអី learning englishalphabet បាទ complete ណាគឺទី1គឺយើងបានរៀនពី learning english alphabet បាទ learning english alphabet ចំណុចទី2 learning english alphabet បាទទី2second lesson what do you study បាទមេរៀនទី2តើយើងរៀនពីអីគេយើងរៀនពី identifying consonant and vowel បាទនៅក្នុងមេរៀនទី2យើងរៀនពីIdentifying consonant and vowel បាទអញ្ចឹងមេរៀនទី1យើងរៀនពី alphabet មេរៀនទី2យើងរៀនពីidentifying consonant and vowel អញ្ចឹងទី1យើងរៀនពីអក្សរក្រមភាសាអង់គ្លេសគឺយើងបានរៀនរួចមកហើយណាឥឡូវខ្ញុំសូមលឹកមកបន្តិចមុននឹងយើងបន្តទៅមេរៀនទី3របស់យើងនៅក្នុង English alphabet របស់យើងមានប្រមាណតួដែរអញ្ចឹងបងប្អូនបានរៀនមករួចមកហើយណា there are 26 alphabet yeah 26 alphabet 26 alphabet in English and the six alphabet mean ai ke yeah we have a b c d e f g h i j k l m n o p q blah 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 until z yeah so yeah I just remind you review something a little bit okay ចឹងខ្ញុំគ្រាន់តែរំលឹកតិចឡើងវិញហើយកុំភ្លេចមើលវីដេអូមុនណា A B C
Yeah, and we have more until Z. Yeah, we have more until Z. We have 26. So, yeah. Second one, មេរៀនទី2យើងរៀនពីការញែកការយើងកត់សម្គាល់ថានៅក្នុង English alphabet in English alphabet 26 English alphabet and 26តួ alphabet ហ្នឹងថាយើងមាន consonant ប៉ុន្មានព្យញ្ជនៈប៉ុន្មានហើយនឹង vowel ប៉ុន្មានដែរណាបានន័យថាយើងមានព្យញ្ជនៈប៉ុន្មានហើយនឹងស្រៈប៉ុន្មានតួអញ្ចឹងយើងបានរៀនហើយអញ្ចឹងនៅក្នុង26តួ alphabet យើងមានអីគេយើងមាន vowel vowel ចំនួនប្រមាណ yeah we have how many 5 yeah 5 vowel we have what do we have a e i o l o nand you a e i o u and yeah a e i o u and we have the next one and the remain of the alphabet we recognize them as consonantyeah អ្វីដែលនៅសល់គឺយើងចាត់ទុកថាជាព្យញ្ជនៈមាន how many 21 ចាយើងមាន21ណា21ជាព្យញ្ជនៈអញ្ចឹងដើម្បីបង្កើតពាក្យមួយដូចខ្ញុំបានបញ្ចូលនៅក្នុងវីដេអូមុនហើយបានន័យថាមុននឹងបង្កើតពាក្យមួយយើងត្រូវការព្យញ្ជនៈស្រៈនឹងព្យញ្ជនៈផ្សំគ្នាដើម្បីបង្កើតបានជាសំឡេងឬក៏ជាពាក្យឡើងណាអូខេ so in many languages yeah any language in the world around the world we need a vowel and consonant blend all together mix all together to make the sound of the language orto make the words that we say, we speak. Yeah. Okay, 21 consonant, right? ចឹងការរំលឹកមានតែប៉ុណ្ណឹងគឺបើសិនបើឲ្យច្បាស់ថែមទៀតសូមបងប្អូនទៅកាន់វីដេអូទី1និងទី2វិញនៅក្នុងtopic 1 introduction to English នៅក្នុង playlist YouTube channel សិទ្ធិការនឹង Austin នៅចំណុច1 English for beginner អញ្ចឹងនៅក្នុងចំណុច1 playlist បានតារាង play សម្រាប់លេងវីដេអូរបស់យើងហ្នឹងគឺមានចំណុច1គេដាក់ថា English for beginner បងប្អូនចូលទៅកាន់ចំណុចហ្នឹងទៅបងប្អូននឹងបានឃើញមេរៀនទាំងអស់ហ្នឹងណាអូខេឥឡូវយើងសូមបន្តទៅមេរៀនទី3របស់យើងបន្តទៀតណាអូខេ
Okay, let's go. បាទឥឡូវយើងបន្តមេរៀនរបស់យើងណា Okay, មេរៀនទី3យើងនៅក្នុងមេរៀនទី3នេះយើងនឹងរៀនអំពីអ្វី Okay, ឥឡូវសូមយើងតាមដានទាំងអស់គ្នាណា Okay, ឥឡូវ Okay, let's goNow we have the third point in our unit in our lessons បាទនៅក្នុងចំណុចទី3ដែលនៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងនឹងរៀនអំពី blending vowel and consonant sound យាយើងនឹងច្របាច់បញ្ចូលគ្នារវាងស្រៈសំឡេងស្រៈនឹងព្យញ្ជនៈណាអូខេដើម្បីយើងបង្កើតឲ្យគេគឺដើម្បីយើងបង្កើតជាសំឡេងជាពាក្យអីជាដើមណាអូខេឥឡូវយើងបាទអូខេចំណុចនៅក្នុងចំណុច blending vowel and consonant sound ហ្នឹងយើងមានមួយទៀតដែរយើងមានចំណុចតូចនៅក្នុងហ្នឹងគឺយើងរៀនពី join the letters and make new sounds and words new sounds and words join the letter អញ្ចឹងបានន័យថាយើងបញ្ចូលអក្សរបានន័យថាយើង join វា join ណាយើងភ្ជាប់វា join បានន័យថាភ្ជាប់ letter អក្សរand make new sound and word យើងបង្កើតពាក្យឬក៏នឹងសំឡេងថ្មីបាទពាក្យថ្មីនឹងសំឡេងថ្មីអូខេបានន័យថាយើងយក vowel មកយើងបូកជាមួយ consonant ទាំងអស់គ្នានឹងយើងបូកចុះបូកឡើងទៅគឺបង្កើតបានជាពាក្យយ៉ាងច្រើនណាយ៉ា So in this point we need to join the letter and make new sound and words okay now what is that okay let's go so a what is a yeah when we study in the alphabetA is the first letter and in second lesson you study identifying consonant and vowel នៅក្នុងមេរៀនទី1យើងរៀន alphabet A នៅចំណុចទី1អក្សរទី1លេខរៀងទី1អញ្ចឹងនៅក្នុងមេរៀនទី2យើងរៀនពីការញែកឲ្យស្គាល់ vowel ឬក៏ស្រៈនិងព្យញ្ជនៈអញ្ចឹង A ហ្នឹងជាអីដែរអេនឹងគឺជា vowel okay that's good vowel a e i o u yeah we have a is the first one of vowel yeah a plus okay a បូកជាមួយនឹង b yeah a plus bអញ្ចឹង a plus b យើងបង្កើតបានសំឡេងមួយគឺ a ហ្នឹងបានតែសំឡេងវា
A plus B សំឡេង B នឹងគឺ app B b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  app app yeah app អញ្ចឹងនាំឲ្យ A B បានន័យថា A B app យើងបង្កើតជាសំឡេងមួយ new A vowel plus B consonant we make the new sound app app yeah we read app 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 so now we learn to write and say it okay so you take the pencil pen yeah you take the pencil and pen you write it okay you write app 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 okay write and say okay let's go បាទបន្ទាប់ពីយើងជាន់ consonant និង vowel ដើម្បីបង្កើតជាសំឡេងថ្មីមួយមកBut the new sound after we join vowel and consonant to make the new sound. And then we join and say the word. Jump but top mouth you join vowel and consonant but joke near Jimwinning sound, the new sound. We take one consonant to plus the new sound of blending.យើងបន្ទាប់ពីយើងបង្កើតជា new sound សំឡេងថ្មីមកគឺយើងយក consonant បូកជាមួយនឹងសំឡេងដែលយើងបង្កើតផ្សំពីស្រៈនឹងជញ្ជនៈនឹងមកដើម្បីយើងនិយាយពាក្យមួយមួយនៃភាសាអង់គ្លេសនឹងអូខេឥឡូវយើងមើលទាំងអស់គ្នាណាអូខេ let's see all togetherSo, C, yeah, we have letter C, it's the consonant, consonant C. Consonant C, we have two pronunciation, two sound, like K or S. Yeah, K or S.Okay, so now let we continue plus app. Yeah, the sound that we make app vowel and consonant app. So we can make the new word. The sound C, consonant C, K. In this one, we pronounce K. K. Cap, app, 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 K, K, app, cap, cap, cap. Yeah, we pronunciation cap, cap. Okay, now another one. Yeah, another consonant. Another consonant.
consonant D. So, L. Ab. Ab. So, we can make the word. We can make the word. You can write by yourself, okay? D. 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 Yeah. Dab. Dab. Yeah. Dab. So, dab. What does it mean, dab? Okay. Forget to tell you. Cab. What does it mean? Taxi. Yeah, the taxis. Cab. Yeah, we put cab. And this one, dab. Dab. Dab nó bạn này thay dừng phát đập phần này, phát đập đây, phát đập thả thả dừng thạch ấy, dừng bạc ấy thả thả nó cái áo. Dab. Yeah, dab. Phát đập. Yeah, now next one we have consonant F. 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 Plus ab. Plus ab. So we can make the new one. Fab. Fab. For ab. Fab. Fab. Yeah, fab. Và này ta mau bị bị fabula. Và này ta ọt trà. Fab nó dùng bỏ thả ọt trà. Ok. L. Yeah, L. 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 Yeah. Pronunciation L. So L plus ab. We can make the word lap. Yeah, you can write by yourself. Lap. Lap. Yeah. Okay, now let's read all together. Cap. K. K. Ab. Cap. D. D. The ab. Dab. Yeah. F. For ab. Fab. L. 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 Ab. Lab. Lab. Yeah. Lab. Okay. Cap. Dab. Fab. Lab. Okay. So try to spell something I explained you, so you can make it easy. Yeah, one by one. Don't do something so fast. Do step by step. You can do it smoothly, right? Okay, chẳng ngờ dừng à chờ mở video nâng làng vậy nãy dừng từ lọc mà mở với hay dừng thua via mà đo mùi cùng bọn khom nè. យើងរៀនដូចជាខ្ញុំបកបឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមើលចឹងអញ្ចឹងយើងនឹងចេះទាំងអស់គ្នាណាអូខេវាអត់មានការពិបាកទេអូខេបាទអញ្ចឹងសូមអរគុណនៅការយកចិត្តទុកដាក់តាមដាននៅមេរៀនទី3របស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាហើយសង្ឃឹមថានឹងរងចាំនៅទស្សនានៅវីដេអូបន្តបន្តទៀតមេរៀនបន្តទៀតណាសូមកុំភ្លេច Subscribe Channel សិទ្ធិការនឹងអូស្ទីនដើម្បីទទួលបាននៅចំណេះដឹងនិងការសប្បាយក៏ដូចជាការអប់រំសម្រាប់បងប្អូនសម្រាប់
បងប្អូនកុមារតូចតូចគេបាទជូនពរសុខសប្បាយទាំងអស់គ្នា Catch you later បាទជួបគ្នានៅពេលក្រោយ Bye bye